Izinga lengqesho kwicandelo lemisebenzi enezakhono ezikhethekileyo linyukile kwikota yesibini nangona zingekabikho ntle izinto ngokupheleleyo kwingqesho yeli lizwe. This perception that we want to create at all times that whenever they are coming in, it means there'll be corruption. We can't allow it. Usilia Sprink we-Democratic Alliance ukuzulwa njengosodolophu wesixeko saseTshwane. Molweni makhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Izinga lengqesho kwicandelo lemisebenzi ebhaliswe ngokusemthethweni nephantsi kolawulo linyukile kwikota yesibini nangona ingekabikho ntle ngokupheleleyo imeko kwingqesho yelilizwe. Ingxelo yesithethe seyekota yesibini ejongene nemiba yengqesho kwelicandelo lemisebenzi ebhaliswe ngokusemthethweni nephantsi kolawulo ibonisa ukuba ingqesho yenyuke nge-42,000 okanye ngo-0.4% kwikota yesibini xa kuthelekiswa neenyanga ezintathu zokuqala kulo nyaka. Le arhente enkcukacha amanani ithi oku kudalwe kukwanda kwecandelo lenkonzo zoluntu. Enyukile izinga lemisebenzi ebhaliswe ngokusemthethweni nephantsi kolawulo kodwa lehlile izinga lengqesho kwicandelo lemveliso ezoshishino kwezothutho kurhwebo nakulwakhiwo. Izinga lengqesho jikelele lehle ngo-144,000 okanye ngo-1.3% xa kuthelekiswa uJuni wonyaka ophelileyo kunye noJuni walo nyaka, ngelixa imivuzo inyuke ngo-4.4% phakathi koJuni wonyaka ophelileyo ka-2023 noJuni walo nyaka ka-2024. There is still a big struggle when it comes to employment, and particularly sustainable employment that is able to absorb the majority of our economy, and civilians who are predominantly unskilled. And so the challenge is still very imminent, and the crisis of employment is still a big problem. Uqoqosho kwisiqingatha sokuqala sonyaka belusadodobele ngenxa yemingeni eliqela nequka ukungabi nathemba kwabatyalizimali kweli, ukucotha kohlumo loqoqosho kwenza kudaleke imisebenzi embalwa. When it comes to sustainable employment and people being able to keep jobs, that is still a challenge in the South African economy, firstly. But secondly, when you look at even the quarter-on-quarter growth of 0.4%, the net is actually a decline because the net is negative if you compare 0.4 to 1.3, which is the decline in the year-on-year basis. There's a net loss of employment. And so I think that must also be categorically stated, that when you also look at the sectors that have the ability to absorb a lot of unskilled workers, that is manufacturing, mining, that is construction, as well as transport. Those sectors have shown that even on a quarter-on-quarter basis, they are not able to keep people productive and employed during this year. Ukanti imisebenzi esisigxina nayo yehlile ngethuba imisebenzi yesinxunxo inyukile. Usilia Sprink we-Democratic Alliance ukuzulwa njengosodolophu wesixeko saseTshwane ukhutshwe kwinyathelo lokungamthembi kwintlanganiso yebhunga emva kokuba uceba abayi-120 bevote ngelixhasa elinyathelo ze abayi-87 bavota ngelixhasayo, oyedwa kavota. Ukhutshwa kwakhe kulandela ukupotyakala kwendibanisela ye-DA ne-Action SA kulaa ngingqi. Akacaci ukuba loluphi ulawulo lwendibanisela oza kulandela. Njengeqela eliphakamise elinyathelo lokuguzula usodolophu ithi ichulumancile ziziphumo kwaye iza kusebenzisa amava wayo ukuzisa ubumbano ebhungeni, ikwathi urhwaphilizo iza kulisiphula nengcambu kwesi sixeko. We have experience in governing. The best time this municipality was run is when it was Comrade Sputla Ramkhupa. That's when the people of Tshwane were at work. That's when there was harmony. Of course there were challenges. There will be challenges even moving forward. But we've got experience as the ANC. And we'll use this experience that we have to turn this city around. So this perception that we want to create at all times that whenever they are coming in, it means there'll be corruption. We can't allow it. Inkokheli ye-Action SA uHerman Mashaba uthi uchulumancile buqhawukile ubudlelwane phakathi kweqela lakhe ne-DA eTshwane. Uthi beseburharha ubudlelwane phakathi kwala maqela.
with the Kingmaker, the residents of City of Tshwane put us here to ensure that we can bring some sense. And we thought in the beginning in 2021 that DA was that partner, only to find how wrong we were, that they were prepared to even actually step us at the back. I-Economic Freedom Fighters ithi iyakwamkela kushenxiswa kwa-Brink ngelithi ebengumcalucaluli ngokobuhlanga kakade obengazinanzanga imfuno zabantu. Looking at wanting to form part of governance, we have removed the extremely racist Democratic Alliance coalition on the basis that not only did they not take the workers of this city seriously, but its people too. Seyonke nje ikomiti kasodolophu ibhankisiwe usomlomo webhunga kulindeleke abhengeze umhla wokonyulwa kasodolophu omtsha nokufungiswa kwakhe. Ababandakanyekayo abohlukeneyo bahlangene ukuqubisana nolwaphulo-mthetho kwidolophu yaseMbizana eMpuma Koloni. Le ngingqi oko igutyungelwe ngoonqevu abagila imikhuba efana nokubulala nokuqweqwediswa kwezinyanga zidlulileyo. Abahlali, amashishini namapolisa abambe inkonzo yomthandazo mayelana nolwaphulo-mthetho kule ngingqi. Osomashishini, amapolisa, abahlali benze umngcelele kwidolophu yaseMbizana nalapho becela ukuba kungenelele usombawo kulwaphulo-mthetho luthe gqolo kule dolophu. Le dolophu igutyungelwe lulwaphulo-mthetho okufana nokubulawa kwabantu, ukuxhwilwa kwabantu kunye nokuqhekezwa iivenkile zosomashishini. Okanti abo bafumana isibonelelo kwi-Road Accident Fund kunye nabemi bangaphandle abenza ushishino apha ngabo ekuthe gqolo behlaselwa ngoonqevu kule dolophu. Sibhlunge because ezinto sezenzeka nakubefundisi apha eLibode, omnye wemfundisi wethu udutyulwe, but siyamkholelwa uThixo into yoba yena utyhila izinto ezenzeka emfihlakalweni zingabonwanga, so the prayer is key. Into sifuna ithandazelo kakhulu yi-protection yamapolisa. Osomashishini baqweqwediswa, baxhwilwe, kunyanzeliswa ukuba babhatale izakhontyu zemali ngoonqevu. In Eastern Cape especially, they are kidnapping our Pakistanis, and we are requesting to our leaders and the police commissioner, please, if they can come in Eastern Cape and they can assist us. Ngenyanga kaJulayi amapolisa amane adutyulwa ngoonqevu nalapho ayevela kwindawo yexhwayelo kwesisehlo kwasweleka ipolisa elinye, amathathu ku alimala. Ama-paraseshepsini amuvile azokufloka apha eMbizana. If ke ngoku thina asiyenzi into kokuba masiwagxothe ahambe umuntu ongasiwalamba eMbizana, sizawuhlala sinengxaki zezi-business robberies. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMbizana. Urhulumente wephondo KwaZulu-Natal uthi amaqela akhe ohlango lachophe ezithendeni elindele unongekehli okukulandela esinye isilumkiso somsingo bandayo okhatshwa kukukhithika kwelinye ikhepu ngoMvulo nangolwesibini kwiveki ezayo. Kwiveki ephelileyo ngamawaka abaqhubi bebexinge kuhola wendlela i-N3 isithuba esingaphezulu kweeyure ezingama-48 emva kokukhithika kwekhephu okuvale indlela. Yonke into beyimenze emgwaqeni onguthela wayeka u-N3 ngesonto ledlule. Abezimo eziphuthumayo bathwale kanzima bezama ukuletha usizo ngenxa yeqhwa ebeligcwele umgwaqo. Ezinye izingxenye zomgwaqo N3 kuphoqeleke ukuthi zivalwe. Izangoma zezulu zithi kusangenzeka ke futhi kube nesimo esifanayo esifundazweni kulezi insuku ezizayo. Lezi imvula esizilindele kusukela usukwini langesonto singasho sithi imvula ehambisana nokuduma. Siphinde futhi sigcizelele ukuthi lezi imvula zizobe izimvula ehambisana namakhaza njengoba silindele ukuthi amazinga ethu okushisa ehle kakhulu, kubande eindaweni eziningi, kubande kakhulu eindaweni ezingasentshonalanga naseindaweni eziphakeme, okuzodala ukuthi ke kukhithike eindaweni eziphakeme noma eindaweni ezakhelene nezintaba zokukhahlanga. Uhulumeni uthi amathimba abhekeleleke izinhlekelele ami ngomumo. Sesijube amathimba ethu abhekelene nenhlekelele ukuthi uma kwenzeka ukuthi isimo sezulu siba bucayi, uma kuyophoqeleka ukuthi siwuvale umgwaqo siyowuvala abantu bengakangeni kuwo kuze sikwazi ukuhlenga impilo. Izakhamuzi ziyaxwayiswa ke ukuthi ziqale zibheke umbiko wesimo sezulu ngaphambi kokuthatha uhambo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama.
Umongameli Cyril Ramaphosa uthi ilinge le-EFF lokucela umngeni isigqibo sepalamente sangoDisemba ka-2022 sokungamsamkeli isiphakamiso sengxele yegqiza le-Section 89 ngefama yakhe iPhalaphala sikhuthazwa zinjongo zopolitiko. Kumaxwebhu enkundla umongameli Ramaphosa uxoxa ngelithi i-EFF yalinda kwaphela unyaka sekulityelwe ngalomba yawuvusa kwinyanga ezimbalwa phambi konyulo jikelele kunyaka. Ngomhla we-13 kuDisemba ka-2022 iParliament yathatha isigqibo sokuba ingaqhubeli phambili nophando ngoduli benzi wefama iPhalaphala waze lo mba wadluliselwa kwikomiti yokuguzula. Oku kwakulandela ingxelo yokuba ikhona inhlantsane yobungqina bokuba umongameli angabe wanyasha eminye imithetho ngokuphathelene nophango lwemali yangaphandle kwifama yakhe iPhalaphala eLimpopo. Kumatshi wanyakenye inkundla yomgaqo-seko yasikhaba isicelo se-EFF nesikamongameli ngokwahlukana kwazo apho babefuna ukunikwa indlebe evuleleke ngqo ukuba bathethe ngalomba kule nkundla iphezulu kweli. KuFebruwari walo nyaka i-EFF ifake esinye isicelo senkundla ngokungaqiki kwesigqibo sepalamente. Umongameli uthi zicace gca injongo ze-EFF kwincwadi eyayibhalela ijaji enhloko apho yayifuna ukukhawuleziswa ukuxoxwa lo mba iParliamente ngokulungela kukamongameli isikhundla sakhe phambi konyulo jikelele. Umongameli uthi isicelo se-EFF asiqinanga ebalula izizathu ezifana nokulibaziseka okufakwa kwaso kuquka nokuba ukushintshiswa kukamongameli ayingomba womthetho ngowezopolitiko phantsi kweParliamente. Umongameli uthi masichithwe nendleko esisicelo se-EFF. Umphathiswa wenkonzo zoluntu kunye nolawulo uNkosi Mzamo Buthelezi uthi ungabi nalwazi oluphangaleleyo nge-NHI kuko kubangela impikiswano ngayo. Buthelezi benika intetho kwinkomfa ye-Government Employees Medical Scheme i-GEMS ngamafutshane nebanjelwe Kapa. Le nkomfa ibanjwe phantsi komgomo othi Innovate, Integrate and Accelerate a Universal Health Coverage Commitment. Ano yalonyaka ibanjwa kwisithuba senyanga ezimbalwa. Umongameli Cyril Ramaphosa watyikitya ngokusesikweni umthetho wezempilo kazwelonke obonwa njengesisombululo sokuzisuma kulinganwe kwezempilo kungajongwanga meko yezentlalo okanye uqoqosho kodwa uyagxekwa kakhulu ngabanye. Those who oppose the NHI view it for what is not rather than what it truly is. What the NHI Act is a bold declaration that healthcare is not just a privilege of a selected few who have all. Umphathiswa uthi inkqubo yezempilo kazwelonke equka wonke ifuna utshintsho ngokupheleleyo ukunqanda ukuvalelwa ngaphandle kwezigidi zabemi belilizwe. We also need to address the unscrupulous activities that plague our system, where medical expenses through medical aid scheme often see exorbitant markups, which is exclusionary in their nature. Le ndibano iphela ngoLwesihlanu. Tingilulama Amatya weendaba ze-SABC eKapa. Konke sekulungela umboniso wencwadi oza kubanjelwe eBuffalo City eMpuma Koloni. Umphathiswa wezenkcubeko wephondo Sibulele Ngongo ubhengeze ukuba lo mboniso oza kubhiyozela inkcubeko noluncwadi uza kuhlonipha igalelo lombhalo ohloniphekileyo njengalwazi Peter Mthuze. Ukuva banzi ngalo mboniso sinayo uBusiswe Jemsana Mantasho uphuma kwisebe lezenkcubeko lephondo. Busisi yakwamkela yintoni engalindelwa ngabantu kulo mboniso kwaye ungazinyaswa ngobani? Sisanda kunene kusindwe ngobethole kuninzi abantu abanokulindela ukusukela kubabhala abaphuma izandla ukuyokutsho kubabhala abaphuma abasakhulayo sijonga ukuba sibe nababhala abayi-50 bazawuthi babe kanti babonisa bathengise ngeencwadi zabo kodwa ndicinga uba okunye okusichulumancisayo kukuba sizabe sinayo ne-children's corner nalapho abantwana bazabe bekufundiswa ukufunda incwadi bebaliselwa amabali bedlala ii-games ezi-educational. Sinayo nombhali osandula ukupapashelwa incwadi yakhe oneminyaka eyi-8 ozawuthi abafundele incwadi. Sicinga uba ke loo nto ichaphazela kanye inyathelo lethu lokuba abantwana bazanye ukufundiswa ukufunda beselula nolutsha. Phakathi kwezinye izinto ke zingxoxo ezizawuthi kuxoxwe ngazo kuxoxa imiba edlumzi ingakumbi xa sijonga ubume belizwe simeme oprofessor Somadoda Fikeni oprofessor Saule oprofessor Maseko abazawuthi baxovule ukuba ababhali babhala njani khona ukuze incwadi zabo zingafumaneki nje kumatha
portal encwadi okanye kwi-bookstores kodwa nakwi-e-learning systems online ngebraille nangezinye izinto. Kuninzi abantu abanokulindela kwaye sifuna wonke ubani abe kanti uzayokudibana nathi ahambe ayokuthenga incwadi sixhasa ababhali sive ukuba singenza njani ukuncedisana nababhali bephondo leMpuma Koloni. Nibabizile ngomeya ababhali nicela bafake imibhalo-ngqangi yabo ukuze ipapashwe, kwenzeka ntoni ngaloo nto? Isebe lathi lafumana imibhalo-ngqangi 191 i-manuscripts ngolasemzini. Kulo 191 194 yazo yathi yakhiqwa ngoba abantu zange balandele imiyalelo equka uba umuntu incwadi mayibe neepages ezi-100 abanye safumanise ukuba baphangelele urhulumente. Ngoku sisheke ke nento ephaa ku-97 esijonge kuyo. Umphathiswa ke uSibulele Ngongo ujonge ukuba abe kanti uza kubhengeza uba ngobani esizawuthi sibapublishele incwadi. Sichulumancana ngakumbi ke ukuba sisandele ukuba nepartnership esinayo ne-Fibre Processing and Manufacturing SITA esincedisayo ukuba sibe kanti siququzelela lo mcimbi nokuba sibe kanti siyabapapashela ababhali bethu. Ndicinga uba ke sichulumancana ngakumbi ukuba kwiinzame zethu zokuzisa i-private sector on board, uMetropolitan uze ngaphambili sizawuthi sinikeze ngee-laptops kubanye ababhali abaza kube bekhona. Umphathiswa phakathi kwezinto bezithethile kukuba xa sikwazi ukunika abadlali ii-athletes iikiti, sinika abazobayo iipaint, kwalani ukuba ababhali singabaniki ii-laptops khona ukuze bakwazi ukuqinisekisa uba bayaxhonxa kwaye bayakwazi ukuqhubeka neskill sabo. Sikwelo nyathelo ke lokuqinisekisa uba sibanika inkxaso abayidingayo. Iyancomeka umsebenzini wenza isibamba ngazibini Busilo ke kuBusisiwe Mantashe ephuma kwisebe lezenkcubeko eMpuma Koloni. Usekela mphathiswa wezendalo amahlathi nokuloba uMnumzana Naren Singh uthi ukuba uyaqhubeka kwelo umkhwa ukuzingela ngokungekho mthethweni kunye nokuqoqodiswa kwabakhenkethi ukuphangwa nokubulawa kwabantu icandelo lezokhenketho lingaqhokreka kanobomu. uSingh besenza intetho ephambili ngethuba kubanjwe umsitho okuphehlelelwa kwephulo elijoliswe ekukhuthazeni ukulondolozwa kwendalo iVision 2040 obanjelwe kwihoteli Capital Empire eSandton eRhawutini namhlanje. Ngqongqoshe lithi akungaze kuthatha iminyaka engaka ukuze kubonakala ukuthi lo mbono uba impumelelo ukude u2040 akuhanjwe kubhekwe ukuthi sekusetshenzwe kwafikwaphi. I would like them to do an annual assessment of their plan and the implementation, how it is going and how it's not going. Because it's very important to do that kind of assessment, monitoring and evaluation, correct the things that are not right and carry on doing the things that you are doing right. uSingh uthi ubugebengu obenzekayo buyisihibe futhi buguqisa ngamadolo umkhakha wezokuvakasha kulelizwe. Police are very supportive of the initiatives and in terms of rhino poaching, I know that at Hluhluwe Mfolozi Park there are policemen, 4 of them that are based there full time. Ezinye ihambeli zale ngqungquthela zithi ukuze iphupho lalomnyango libe impumelelo akumele ishiwe ngaphandle intsha yakulelizwe. It's very important that we have this discussion looking at how youth are built into the programs so that they are found, they are motivated, they are trained, and very importantly given the work experience so they are blending into this future to give it that institutional framework that you need. Lo mnyango uthi unephupho eliqinile nokuyiphupho oyimisele ngokuthi lifezeke ngonyaka u2040. Lensizwa ke izongifaka ngikhombise ababukeli beindaba zeSABC ukuthi ngiyakwazi ukulibona nami leli phupho, ngikwazi ukulibona kulomshini. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngiseSandton eGoli. Masixha kulondawo Sibulela mawethu ngisiboleka indlebe usuku benzolo.